Yingisa! Mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa. Muyingiseri, Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo, bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios at gmail com. N'wana mani, vutlhari bya mhangela hi ku buta. Lala Ndabezitha Bendele halala Ndabezitha hosi ya hina wena muhlonipheki wena n'winyi wa misava ha ku losa Mbedlele tsolo hi ri tlhavile ehansi hi xixima wena Bendele wena wo yimisa rihati hi risimu wena ximita tsengele u tshembile kona wena wo kela madyangwanya kelenge xivuta ni mindzheko wena wo dlaya yingwe hi ritiwi mhalamhala ni mpfumawulo wa yona swa ku phe hi chaya swin'un'utana ni tipepe hi khakhela wena muhlonipheki wena riseke wa nghorhinyana wa wa magulasari wa majozi wa galachani wena u mbinyi wa xikongo wo vatliwa hi xihlangu hi ri halala ndhavezitha bendlele halala. A hi va blind vafana lava. Sawubona PJ mfana. PJ, yini manje waqhuba kangaka kwenzakalani ngakho? Hayi cha ma, uyazi inkinga yami yini Musa? Yini inkinga yakho? Ma, kade ngikutshela ukuthi mina ngifuna ukuhamba ngiye eGiyani ngale kwamkhulu, kodwa namanje awufuni. EGiyane, usakhuluma indaba yaseGiyane namanje? Hayi cha mfana wami, khohlwa ngendaba yaseGiyane. Lapho nje kulapho ongeke nje uzuye khona, awuyi nje ndawo, awuyi nhlobo nje eGiyane. Ngeke uzuye eGiyane, angikwazi ukuthi ufunani. Konke ngiyakwenzela, uthola yonke into la endlini, kodwa usalokhu ungibelesele ngendaba yaseGiyane. Angeke nje ngize ngikuvume lokho. Kuyongihambisa ngayohlala eBhamshara ngale ngaseThongathi for 6 months yonke ma. 6 months yonke. Kodwa angikazi mina ngaba naleyo nkinga. Kodwa manje awufuni ukuthi mina ngihambe ngiye kwamkhulu. Awuzwe-ke ndodana yami, uyabona-ke manje uyakhuluma. Ebatshela kukhona khona lapho ekumele uye khona kamkhulu wakho, hhayi le ndaba yaseLimpopo. Yazi if ubaba bekakhona, bekazovuma ubaba ukuthi ngihambe. Eh, ungitshela ngobani? Ungalinge nje ungitshele ngalowo mphefumulo loyo. Ungalinge nje ungitshele ngobabakho. Yimi la engikhona engihlala nawe la endlini. Akekho kumanje. Uma ungaqala khona manje ukuthi uyagula, ubani ozokuhambisa esibhedlela? Ubani ozokuthiwa uzokunakekela? Yimina mina umamami. Khona manje uyahamba uvuke ekuseni uye lapho ngiyakuwashela ngikwenzela yonke into. Uzongitshela ngoyihlo. Obayenze njani yena uyihlo wakho? Ungalinge nje, ungalinge nje. Ungangilingi nje ngalowo mphefumulo. Ungangilingi nje. Hayi cha ma. Awukho fair uyazi and i-birthday yami. Ndawini la mutini babo. Ayi, darling, n'wa xipereta. Sasi, i nga ni tela na sangu kwala ni ta tshama kwala ndhutini. Lexi xitheve ma. Khensile n'wananga. Va khandli. Ahee ba. Mi khandli njhani? Hayi khandli kahle. Ha wu ri kahle nkosi lowuya. Hayi a ku ri kahle mara heyi a ku hisa. A ku hisa. A ku hisa mani, va hlwerile, va hlwerile. A vo vulavula yini nga ku vo lahliwa hi president? Ni ta swi nga swa masiku malama va hlwela. Swi karhata hi sweswi loko Hlwela. Ah, swi karhata hi sweswi loko munhu a kha a hanya a va n'wi vuli leswinene va vula Nyama yi za yi lava ku ta onhaka. Ah, va lava ku hlamusela loko se a fini ku a ri munhu unene a ri munhu Mara a ku ri ka va nga ri na mhaka na yena. Ah. Se sweswi hikuva va lava ku vulavula letinene ta hi yena. Se va lava ku endla nga ka va n'wi kota. Yo nyama. Ah, Hi ku hina le ka Mapoto hina hi twanana na ku. Thixo. Umntwana lenseka yenzani manje? Uphi kanti? Oh Jesus, lo mntwana uzoze aphume ngale kamereni abone lento esimphathele yona. Mncane, sokufikile. Mpela eh. Mhaka leyi. Ah, babamncane, oh, uzojabula. Ukokobe. Ukhona babamncane, khona ngale kamereni. Hayi sweswi ni ta kahle ni nga jahangi mhaka yi nga fayeki. Uzojabula kodwa manje ukwate. So ukwate manje. Hayi, angithi uyamazi. Ubhizi ngale ndaba zakini lezi zaseLimpopo ufuna le kum. Hayi. Njani? Eh, showani baba Ntsongo. Hayi, n'wana buti pfukile. Ni pfukile njhani baba Ntsongo? Foma ri kona. Eh, se ku na mati mati le tshuka. Hayi, a ni tlhela nyana kusenyana baba Ntsongo mara ni hleketa sweswi swa mfana kumanyana mati. Ah, no, mpela. Ku na swimana wa ka khomela swo phela swa ta ta swi teka. Hawu, vanhu va tise kasi va tshembe ku ni khomela swin'wana. A ni birthday la, na ta kasi ni njhani loyi? Nasipho sakho ndodana yami. Hawu, ngiyabonga ma. Ngiyakhohlwa ilanga lakho lokuzalwa. Cela ukuthi usiphathe kahle. Hayi, ngiyabonga ma. Ngizoxola ngokuthi bengikwatele ma. Kodwa nje kufanele uphumele nazo ngaphandle isipho sakho esivulela. Isipho sami singaphandle. Kumele kuba siswa mfana. Ubheka ukuthi Hawu, Ma, uthengele mina imoto ma. Uthengele mina imoto ma. Eyakho ndodana yami, eyakho. Ah, ngiyakuthanda ma. Ngiyakuthanda ma, thank you ma. Ngibongile. Ngibongile, ngibonge kakhulu ma. Ma waze wangithengela imoto kodwa. Mapebenzi. Uyaba. Don't die bye. Awu, Mapebenzi. Wangichomela. Mara nje mina leyizwa. Hayi, suka Mapebenzi. Utasala sweswo. Ngigayi number ke. Ah, Lapelazi. Oh, PJ, PJ. Awu, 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 Benny my boy, Benny my boy. How's it, how's it, bro? Congratulations, man. You are so Thanks, boy. right. Beautiful, beautiful, man. That's good, man. You and it. Nzaki fly. Abangena fish. Yo, let's go, man. The chicks are waiting. You know what we're going to do, fish? We're going to pick that car. I drop I fuck Maggie. You, but we're going to roll the street, man. Ah, come on, let's go. I found, man. Let's go. Let's go, man. PJ. Mara bheki vula mpfula la. Ah, come on, man. Pula, pula, pula is natural. You know, wait for more, but let's go, man. Awu, unelikakweta umbhayela trans no and then i-drive mpfula. Ah, come on, man. Hey, you serious, man, what I found? Hey, this guy, man. Hey. Damn. Yeah, what's your damn password, yeah? Hey, n'wankingiri. Hey, n'wacheke. Hey, mu nga hlanganisa n'wana la. N'wanango. Ungizile ma. Yebo ngibizile ndodana yami. Hlala la phansi. Hhayi ngiyabona ukuthi sengize ngihlulekile. Uyafuna ukuya kumkhulu wakho. So sengizokuvumela mfana wami ukuthi so nani Ngempela ma. Uyangivumela ngena hayi. Awukhona ngiyabonga mfana wami. Oh, thank you ngiyabonga ma. Ngiyabonga ma. Ngihamba manje ma. Manje manje njengoba ukhuluma. Ngikuthanda, ngikuthanda. Ngizokufonela ma sengifikele ma. Ngisayopakisha manje ngivele ngihambe. Hamba. Thank you ma ngiyabonga ma. Khamba ya mina n'wananga ku saseka ku kula i ta tswatswa masiha n'wananga ku veleka vukosi ma tiva hi kurile Hey, mtoto Marhavi lawa. Hayi, se ni kurisile. Hayi mpela. Ni kurisile. Na mkhombi yi ta tsaka. Eh, n'wananga vo vuwana. Va ka yi vome. Ah, vanhu. Mi nga teka mi tekela beke mi nghena le ndlwini ta n'wi chewetela kahle. Hi swona papo. Eh, hayi, xi kurile ntombi ya mina. Hayi, na swikwembu swi ta tsaka. Tekani beke. Eh, ah, ku kula ka xivongo lexi. Eh. Leyiwani hayi khona yi onhakile yi onhakile hi ku tshama ene yi fanele ya rima le masin'wini va ni se ku hele no hlakula le masin'wini. Mhani hulu a hi xiyimo sweswo loko hi kota ku hlawulela mbewu leyiwani ivi hi byela lowo rima a ya eku rimeni emasin'wini leyi yi ta kota ku va hi byala hi kota ku pfuna mavele hi kota ku rima. Eka vatatoo ntirho wa vona wu ta hetelela wu herile kumbe wu ta vulavuriwa hi tikhomba dyambu leri hinkwaro wu ta hela ngati leri. Va fambeni va ya lava pulungu na ta pulungu. Va fambile va va lava ene a va tiyile va ku ve tihomu ti ti tshamisekile va ta kota ku ya ku heli emasin'wini ku tshetshiwa se ku herile. A i ntiyiso ta kota ku ya rima. Hi ta kota ku hi ya byala mavele lawa ma nga ze ma hi onhekela ngopfu ma hisiwile swintotsi leswi. Hi ta kota ku wa khale A wu lavi ku tshikiwa hikuva ni na bava ma swi vona ku i munhu wo ti rhandzela xibalo. Ndhawu tini la kaya. Vakhanani we a va tekela bava xo tshama. Khensile, khensile mntwana. Yo. Famba mi karhele baba. Ah, ni karhala nga vuli kona. Eh. Ni fambe ngopfu na nhova leyi ma. Eh. Eh, loko ni nghena laha hinkwako va rhiye mitlawu maphisa matiko leyi. Loko ni rhelela laha u rhelela muyomveni u ya halaya va xikorokoro va matambeni hinkwako mitlhamu ntsena. Na laha hi fanelaka ku yimisa kona hoko a hi swi tivi no hi fanele hi endlisa ku yini. Ah, mara hayi mati ma ha khuluka. Xidziva xa le muyomveni ha xi ta va kota vana lembe leri. Eh, ha, n'wa-Jack ni vona mavele lama ma kahle la. Mavele lama ma kahle mavele lama Xivhenda 3 months ha nsimu ya mina. Nsimu ya mina loko hi heta ku rima lembe leri 3 months hi ta va hi kha hi dya xifaki. Hey, mtoto baba. Bubutinyana ni jika la nhoveni la. Ni kuma ya mithondolovhani mintlhamu na nhova leyi hinkwayo leyi. Maphisa lama ma nga na tiko leri se ma ta hi onhela ndhawu. Eh, mani u ni twile. Ahee ma. Ku na movha le khorhweni. Hayi cha ngibongile ma ngihambe kahle yazi. Hayi ngigcine ngafika ngofika. Hayi phela ngisakwazi mina. Hey hayi ngiyakwazi ngifike kahle. Kodwa akashintshi lutho kusasenje. All right ma. Ngiyabonga ma. Thank you. Bye. Hi xewetile nkulukumba. Aye, minjhani? Hi pfukile hi pfuxela vona. Hayi, siphilile nathi baba. Hi swona. Eh, hayi, hi nga mi pfuna. Eh, hayi ni miyeni kwala kaya. Eh. A mi lava ku ta vona Ndhavezitha? Eh. Hayi, ah, impela mpela ma ha tsundzuki. Awu. Hayi, a ni voni nchumu. Kumbe sweswi se ti dya ku tiya magoveni. Oh, hayi. A ni hi mina lowa rikotse ra yingwana. Yingwana wa le Joni? N'wananga, ku kula hinkwaswo leswi na? Ah, jaha ra mina nghena kunene, nghena a Ndhavezitha va ta tsaka ngopfu. Ni teka mindzhwalo ya mina la ndzhaku kumbe ni ta vuya ni yi landza. Ah, hi ta vuya, hi ta vuya, a hi fambi xikan'we mananga mani. Ku kula hinkwaswo leswi se ngo ringana na mina. Hayi, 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 hayi. Ah, wa kula n'wananga, vonani se leswi va vuyisa swona na malebvu lamawani. Na mpfula ku ta hi tela na yona yi ta na vuyi ya ti hisela swilo ku hi dya swa hina. Ku kula hinkwaswo leswi na Ndhavezitha va ta chava. Ha n'wana yin'wana loyi. Dumelang. Ae. Le kae? Kona njhani? Ke kopa ho botsisa hle. Botsisana. Ke fihla jwang ko ga Jivinini? Oh, mi ta straight a. Patu leri. Laha ka yindlu leyo saseka mi yi vonaka ku laha. Mi jika straight mi chena right. Okay. Ivi loko mi fika, mi fika mi yima mapatwini. Ivi mi apatwini straight. Oh. Mi jika hi koho ka Jivinini. Okay. Ke tsena mona ne? Eh. And then ka ba ke thena kambe. Okay. Ka muti wo sungula. Ke a leboha. Kona. Magezi u nga pshaleka a wu sanyasi. Hayi ku hlamala pa. Ku hlamala. Hayi hayi se se ni korile. Khome na xilungu lo. Eh, hi ku Okay, vula na makharani. Ma ma nga heleketa a ya teka tibege ta. Heleketa ni n'wi heleketa. Ngoba ba Jivinini. E babo. Baba, babo. Swi lo yini? Swi lo yini ka baba? Ndzi swi twisisi. Ndzi swi twisisi wa xipxuni. A ni twisisi yini se? A ni twisisi yini? N'wansati. N'wansati n'waximxoni wa nghena. Va ni komba ve le hansi n'waximxoni ra vulavula dlozi la. Ve ri ku ta n'wansati n'waximxoni. Va ni komba na mhamba ya yena hi leyi na yi vona. N'wansati wo tshuka n'wansati loyi n'waximxoni wo leha. U nge swi twisisi n'waximxoni. U nge swi twisisi. U nge swi twisisi n'waximxoni. Ve ri i ta huma kwihi naswona i lava yini n'wansati wa kona ka baba? N'waximxoni u suka n'walungwini n'waximxoni. U suka n'walungwini n'wansati loyi. A ve se tshama va hemba nitsi. Va nge hembi ve le hansi n'waximxoni. Vo Mswazi, vo Maduri, vo Comulo, vo Machinani na vo Chindani hi leri fole. Dzahisanani, siyerisanani, dzahani kwenu mi ya mahlweni mi ni komba leswi mi ni kombaku. Eish. U nge swi twisisi n'waximxoni. U nge swi twisisi n'waximxoni. Eish. Ve nge hembi nix. Ve nge hembi n'waximxoni. Hi wena puchu wena. U puchu wena. Eish. U suka n'walungwini. U ta huma hi n'walungwini wena. Eish. Ra ni komba ndlondzi ri ri u kandziyini wena. U kandziyini. Eish. U na nkingha. U na nkingha wena. Eish. Loko u khoma khwiri wena ra huma. U karhatiwa hi xirheti wena. U karhatiwa hi xirheti wena. Va nge hembi wena hansi. Eish. Va ri ta tivula hi jaha. Va ri ta tivula hi jaha. Hi ri un'wana wa jaha na ku vona la. Eish. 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 Na vele ri ta ha ku wena. U ta tivula hi jaha. Eish. Eish. N'waximxoni. N'waximxoni. Hi lexi xigulana. Nghenisa tumbeni. Nghenisa munhu loyi tumbeni n'waximxoni. Eish. Endla timhaka to hatlisa n'waximxoni. Eish. Hi yena munhu loyi va ni komba yena loyi. Va nge hembi va se tshama va ni hembela. Endla timhaka to hatlisa n'waximxoni before xiyimo xi biha. Eish. Eish. Mukhomi wo kuma ximxoni a nga tiyangi. A nga tiyangi munhu yaloye. Eish. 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 Vana vhanzhi vha tshi ya zwikoloni dzi yunivesithi nga maanḓesa riṋe vha vhasidzana ri tshi swika ngei ra shandukisa matshilo ashu zwi vha zwi khou itiswa nga mini? A ku na xin'wana wena loko va fika le va fika va hlangana na vanhu va ku hambanahambana se ku va na nkucetelo hi yo mhaka va rivala na ndhavuko wa vona lomu va humaka kona hi sweswo swi endlaka swa ku vanhu va cinca a va titwi swa ku va yime kwini. Sesi i wu vula ntiyiso loko swi va fika le va fika va kuma butter na jamu ha a swa ha handli swilo va teka swa right va katsanisa na swa bad va swi endla xi hi xin'we va famba hi layini yaliya. Wa yi veka makwenu kwalaho ene swi sweswo loko vo ze va swi hlanganisa ku hava la swi nga ta hlangana kona ni kahle kahle hi dlawa ngopfu hi ku tlotlomela ngopfu swilo u kuma munhu a mbali makwayakwaya a kha a nga ma koti un'wana muthavini na hlengani wa yi nga mbali masandhasi i famba hi wona kwalani ma vurisa hi swona swi mi dlayisaka makwenu va mina Ndi mini humelela ku humelela a wu swi tivi ku humelela wena ku humelela yini ku humelela ni hi loko ba mina bendlele hambi o ni nyika xihon'wani xin'we xa tswele wa swi twisisa ni Ivi xihon'wana lexiyani xi sungula ku mbeketela xi mbeketela mathokazi layani u to kuma xivala xa mina xi tele hi tihomu. Buti wa mina lava ko tshuka ku va na nkhondzo ke. Khwakhwa hambi khwakhwa khwakhwa i tumbuluko khwakhwa wu ta tshama wu ri kona mara a ti nge fi hinkwato xin'we ni ta sala na xona makwenu wa mina xo hlambanyisa. Arezi. Dyanani makanyi mi tshika ku hlekelela. Axel. Sure. Hola. Sure. Chapuzela. Kona kunjani? Sharp, sharp. Kunjani? Itsala. So hola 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 mumoto. Tsandzeka no va pfalela tihomu no jikanyana nhoveni nyana. I tiva yi i tiva yi a nga tivi nchumu vo tiva swa va hola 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 loko swi te anga swa ku hola A ku dyiwi chizi laha ku dyiwi xinkwa xo toteliwa laha. La ka tirhiwa mi ta xi vona. Loko a la mi ta xi bawulukini xi Buti na n'wina. Le xipilongo la. Option mkhulu. Ah, twana mutondolova he tukulu i vuxeni nhlikani wo tala ah ni n'wi byerile na yingwani n'wi byerile na yingwani ku ri leswi swa ku kurisela n'wana va khatlweni joni emajoni leyi se yo yini mi ngo vula nhlikani mu ka vuxeni Ah, mara swa ku fanela mkhulu. swo ku na ku fana na nhlikani i na nhlikani na madyambu i riperile kasi nampundzu hi yo avuxeni Hawu kanti kunemehluko. Hayi, mavonelo ya muhle a se ni dyondzeni. Eh, swo sweswo. Dyondzeni kusukela na dyondza milawu hi wena hosi ya munduku la Eh, mhaka loko mi vulavula hi minawu mani mkhulu. Eh. A ni ri ku hleketeni mativa ku ri Eh. loko ni languta kahle mina i nga ri se ni kulini ni dyondzile ni hetile swa xikolo and then se a ni hleketa ku ri maybe kumbexani loko ku ri ku mi ta pfumela mkhulu. Vulavula tuku. Kumbexani ni nga tikumela ntombi kwahalawani. Eh. Kumbexani loko no tikumela ntombi leyiwani ni nga yi Eh. teka hi ndlela ya se se i vone ntokazi ni xichava. A wu yi tivi na ntokazi Oh, intokazi. Hayi man mkhulu. Mona ixiphelele leswa ix man mkhulu. Eh, a ni nge se vona munhu mkhulu. A wu nga se vona I was hoping munhu. ku ri kumbexani ah, no hi endlisa leswi la kahle wena u tukulu wa hosi a wu fambi u teka va muchayelo leswo ka swi nga tivangi leswa swisiwana swa tiko leri loko u lava ku teka nsati sweswi nga byela mina ntukulu mina ntirho wa mina i ku famba ni nga rhuma va mutondolo-valley va ya ka hosi leyi mina ni tivaka yi ri na ntombi e wa mi twa ntukulu Na mi twa mkhulu. hi wena mudyandzhaka phela wena hosi ya munduku a ka ha tlheleliwi ndzhaku na ha lavi joni wa la la hi kona kaya la tukulu u ni twele musi Na mi twa mkhulu. sweswi u nga ni byela namuntlha ne ta vona ku ri hi yisa ku yini mahlweni ku kuma nsati la kaya Na mi twa mkhulu. So mkhulu loko mina no va ni ti vonele ntombi hi nexe. Kwalaho swi endlisiwa ku yini? no swi hleketa u nga swi hleketi sweswo tukulu a swi hleketiwi sweswo u ta ku byela lamo tala mutondolova a swi hleketiwi sweswo loko u lava nsati u ni byerile sweswo u nga ni byela ta vuya ka wena ni ta ku byela wena ku swi endlisa ku yini a wu fambi u teka vambuyangwana va ta dzudzela vusiwana la hi le hosini la hi le ntsinda la hi le ndzhaka ndhawu ezita hi ko ka mapapila la loko munhu a ku ya ka mapapila u vula kwala hi ko ka hosini la u ba xitangu la u ni twile Thank you mkhulu. So hayi mkhulu sweswi a ni ri ndleleni ah na ku ya vona vona na kwala xigangeni ku ri ku njhani n'wina mi busy kumbexani mi nga ni heleketa hayi hayi a wu ta ku heleketa n'wi humese mutondolo ya va khale I swona. Eh, na tivi nchumu hi nhova phela a fika vona ntsengela vona hi na swilo hi ku ya tshama joni a nga ha tivi na nchumu no tiva nchumu a ma tiva na ha u ta dyondza Kota ku vona vona nyana ndzhwalo. Eish mara mataka hisa mataka. Ah. A fanele ni ta na sunscreen ya mina. A ni nga swi tivi ni ta kuma dyambu ri tirhisa Hayi vutomi byi ri Eh, hi jikanyana la nambyeni la nkoveni wa xingwetsi. Hayi, vhele. Kombanyana lowa jaha. Ha na kota vhele a hi nga tela n'wini. Hi swona. Eh. Alright, hi swona. Wena wa magulasana, wa den'we, wa majuzi, amlosa. Hey, Jivinini. Ayi ayi. Ah, hi lexo tshama, hi lexo tshama. Lexo tshama Jivinini. Hayi, khensini ndalezi. Eh. Khensini swinene. Eh. Eh, pfukani phela Jivinini yi twa. Hawa, tipfukini ndalezi. Eh. Ngo n'wina minjhani? Hayi ku hava xo biha. Eh. Eh. Eh, hey, ni ri ni humini mani ya le enhoveni le. Eh. Hina hi vanhu hi vanhu vo tshama kaya niksi vanhu va mintirho ntirho wa hina wu le nhoveni. Cela cela swimintswana Ah, Jivinini ni swi ntirho wa tiva kahle wena. ngopfu hi huma kahle hi ri ya ku celeni loko ni vuya ni vuya ni kuma mahungu va ku hawa. Hayi a ni karhi ni ku lava. Ya. Hi swona leswi ni ku lavelaka swona Jivinini. Ni rhendzelekini la nhoveni ni lava hi ta vitana madoda ya tiko leri hi roho lembe ra ku va vuxika bya nan'waka hi fanele hi ba ngoma. Hi ba ngoma la xidziveni xa la mihombyeni la la nambyeni na xingwidzi la. Eh. A mi lava ku ni chavisa mani se na hlamala ku se kahle mhaka leyi se hi mhaka yini loko mhaka ya ngoma hayi a yi na nchumu mhaka ya ngoma i mhaka ya kahle swinene miehleketo ya kahle ndavezi. Eh, lava u tatela tatela nyana phela tinhlolo ta wena u hi byela ku ri swilo swa wena swa hina nan'waka swi ta famba kahle wa swi tiva ntshembe wena Jimmy Ah, mihleketi ngopfu ndavezi. Hi tshembe wena leswi nga na mifototofoto ya tiko leri a swi tivi nchumu va loyi ntsena swi ngo haha na vusiku ya tiko tiko leri hinkwaro vhele hi mina ma swi tiva na n'wina ku ni ri kulu se na mhaka leyi le nhoveni leyi eh va le hansi va ta ni hlamusela ku hey jivinini le nhoveni leyi muti wa n'wina wu fanele wu yimisa ku yini wu languta ku yini kavula kavula ni ku lavela sweswo se to tala hi ta bula ya to tala hi ta bula bula ma ni pimapimeli na na loyi em Tondolovan ya se nga va u hlangana na yena a ri na jaha lera ntukulu Ya. eh va ri va ya kombana swin'wana kwala nhoveni a ni ri byo byo kulela xilungwini ya se swo tala hi ta bula ya hi ta bula kambe mi nga rivali na kulukumba loyiwani hi yena loyi ni vona ku hi yena n'wanuna-nkulu loyi fanele ku a ya ri tshama na vana le nhoveni loyi thanyani loyi okay ya mi nga a ku na un'wana baku ngoma a ku na un'wanyani vhele khensile hi swona nkhensile ndavezita hi swona eh Va tivaka vana vo kulela xilungwini. Ri hlamala ri hlamala na tintsengele loko ni ku na katlula na dya Ri ya ri ri rhambuka dyiwa. fiki. Ni vona ri sungula no lunghisa leswa tifoni ri lava no fonela swa swa tiambulense ri ku loko no tshika ni khidzama Eh. njhani. Hlamala xin'wana na xin'wana hi fambile ndhawu hayi va endla swona hayi tirhile tirhile ri wa mavoneni na mati ha ri mavonile phela byi vona lama malwandle lama eh lama malwandle tsana tsinela loko na mukulu mfambile mi fikelele na mbyeni lexi ngwedzile hi zi hi fika kule matambini eh ahe ahe mntwana hakamela ayi ba eh pfukile hi pfukile hi ngo pfuxela n'wina ba hayi a ku hava xo biha mntwana eh Eh, papa ni na mhakanyana swo yini swo yini mntwana futana na yona papa loko mi ze mi va hosi swi tise ku yini vuhosi n'wana wa mina byo tswaleriwa hikwalaho ka yini papa papakulu mkhacani va nga Mkhacani. va nga vangi hosi kumbe vana va vona ehe mkhacani u love a ri hava n'wana eh yona lova eh a ri hava n'wana boti a ku nga ri na xin'wani a ku fanele ku va mina ni tekaka vuhosi bya yena hikuva a ku ri min'wana una ni ri nexe ni ri n'wana wa hosi oh na mi twa papa Mm. ni twa loko ku fika pj Mm, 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 eh mi te hi yona hosi ya mundzuku kahle kahle yena byi n'wi fanele njhani byi n'wi fanele ku hi yena n'wana aka nkosikazi nsati wa mina wo sungula n'wa jack n'wana wa yena i yingwana loyi a nga duka na ro ya teka magwatla ma n'wi teka ya tshama tsungeni wa malwandle se yingwani yingisa vana na tindlela yingwani n'wana wa yena hi yena a fanelaka ku va hosi hikuva a ni hi hosi a ku fanele ku va yingwani se n'wana wa yingwani ya fanelaka ku va hosi yena pj loyi nkateko wa kona i n'wanuna ku i kurisiwe hi makhatla yini hi ta n'wi dyondzisa nawu wa la kaya la ngati ya vuhosi yo tswaleriwa n'wananga mara papa pj A nga ti ndhavuko. Na vanhu lava ka mapapila lavawani a va n'wi tivi. Ku tiva ndhavuko na ku nga tivi ndhavuko a ni wu vuyile la kaya sweswi ngati i ya vuhosi i n'wana wa le vuhosini ntukulu wa le vuhosini loko a ri kona la nawu wun'wana na wun'wana hi ta n'wi dyondzisa na wena sweswo swi endlaku sweswo swo ta u ta ni vutisa ku pj a nga tivi nawu why vuhosi byi te tani na swo hi swo ka u nga tivi nawu na wena sweswo loko ku ri ku a nga tivi nawu pj hi ta n'wi dyondzisa ku fana na wena hi ngo yo ku dyondzisa hayi papa kahle ka a no a no lava ku tiva papa u tiva njhani u ngo lava ku tiva swa vuhosi mina n'winyi wa byona a ni na hanya u byi tiva hi leri nge yini ni kona musi na hanya ni kona na sweswi hayi yona mhaka papa a ni yimi na yona a loko papa ku ri hi swona leswi mi swi lavisaka xiswona a swi vitani wa swi vona na wena u na nawu se u famba njhani a ha ri ku vulavuleni a mara u fana wa masiku lama yi ri lava vuhosi mutondolo se njhini sweswo ri swi endlaku Loko hi ri kwahala nkoveni nyana ko ta humelela tintombi exikarhi ka tona a ku ri na lexa khomba ya ya mukhalabya eVuhumela a no kuma ingaku se ri kokekinyana rinoko nkarhi Gawutini ka bava Vumela. Ahee. Hayi, nghenani kweleyi tata hi ta mi xewetela ku hi ngo to mi xewetela ku hala patwini. Thondolovhani na ku twa. Hambi sweswi ve nge vuhosi va teka vuhosini i ku hlayisa nawu wa maendlelo ya vakhale walowo. Kambe hi ku vula ka wena Mthondolovhani ni ku tshembaku ku ri lowa jaha PJ e a kumeriwa ntombi ya ya ka vuvumela e mara ni nga pfumela ku va endleriwa sweswo ta rhuma varhumiwa ku ya va ya burisana e na vuvumela na ndyangu wakwe e loko vuvumela a pfumela ku ntombi yakwe yi ta yi ta tekiwa la ka mina a swi ta va swi tshamisekile na khensa U ngo hi chavisa hi xewetile Ahee baba. Mi ta mi ri njhani? Ha? Hi pfukile. Eh. Eh, ha biha la n'wi vonangi baba. Eh. Eh, ha hi pfukile ngo kombela n'wina. Hayi, hi pfukile. Eh. Swo swi ri mi swi vonaka mi nga hi hindza kwele kha hi kha hi hlakula hlakula nyana. Ha loko mi hi vona hi ri kwala. Vayeni va kwala kaya. Eh, lava tintombi, ntombi yaleyi nga kwala mutini wa n'wina. Eh, ku yi ta va makoti le mutini wa ka hina. Ya mani. A ni hosi musi mina. A ni hosi mina. Sweswo swi nga bihangi baba mara. Hayi. Loko mi lava ku ni endla xihlekiso mo vula ku hi tala ku endla xihlekiso we vuvumela. Mi tshama mi vona tihosi ti teka a swisiwaneni. Ah, va tshikeni baba. Hayi, ni va tshika njhani? I nga ti vulavulela hi swin'wana baba. Hayi, a ni hosi se ni hosi mina. Ni vuvumela mina. Ni hayi, a nga famba ni ni endliwa xihlekisi tiko leri hinkwaro va va hleka mina. A ni hosi mina. Va vuhosi a va yi vuhosini. A hi swi tshikeni baba hi ta vitana n'wana a ta tihlamulela hi swa ri kwala. A hi lwi baba vumela matlhari hansi. A hi le tlulweni a ni hosi mina. Mi a ni va vuhosi va teka vuhosini. Hi te hi kha hi swi tiva ku n'wina a mi hosi hi lava n'wana wa n'wina hi tsakeli mahanyelo ma n'wana wa n'wina hi ku minkarhi leyi ya xikhale hi nga ka yona hi langusa n'wana ku u hanyisa ku yini N'wana wa le ntswaneni mi ta tlhela mi ya khola hi yena futhi. A hi nga tlangi hi yena baba vumela matlhari hansi a hi lwi. Se bendlele a va na na masayi wa ntswana. Hayi a mi nga vi mbyana loko hi se heta ka vona swi ta baba. Leswo ni ta famba ni endlisa ni endliwa swihlekiso lomu tihosini a ni nga twanani na swona. Va tele ngopfu vanhwanyana lava la tikweni leri la mi fanele mi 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 famba mi gangisa vona ku nga ri mina ku vumela ni mi ta ka mina mi lava ku komba ku mina ni xisiwana tihosini. Hayi bava. Hi yo vona ku leswi hi nga na swona a nga na swona khume ra madzana i hlekete ku swi tisa kwala. Khume ra madzana? O twa yena. Swa khume ra madzana hi ngo twa yena ku yena i ta hi byela i ta i ta hi hlamula yini. Ha i ntiyiso walowo bava. Sesi! Tana haleni n'wana. Sasa vona. I vayeni va wena lava. Va huma ku kwele ka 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 hosi Bendlela. Ve ri va vhakela wena kwala. Xana hina ti hi lavi leti va ku lavelaka tona mi ta tshama mi vulavula na vona. Swona. Sasa vona lava va tela wena la se u ta sala u vulavula na vona mo hina hi ti sukela u ta sala na vulavula na nhwanyana hi ya lowu. Swona. Hayi sesi, loko u hi vona hi ri lani i hayi hi valangile vanhwanyana lava la ka tiko ra Bendlela hinkwavo se a hi vonangi nhwanyana wa ku hi tsakisa handle ka wena se hayi ta ka wena ku hi ta hi ta kombela ku ri jaha ra le ka Bendlela ri te hi lava nhwanyana loyi a nga ta n'wi tsaki a nga ta tsaka hi rona se loko hi languta sesi migingiriko ya wena na matikhomelo ma wena hi swona swi nga ta tsakisa jaha ra ka Bendlela na ye Bendlela hi yexe a nga tsaka ngopfu ku kuma makoti wo fana na wena n'wananga. I ntiyiso n'wananga wa tiva u sasekile u sasekile u yimekile i xiluva xa kahle se lero a hi lava ku ya khavisa le emutini wa hosi Bendlele n'wananga. Hi voni vanhwanyana lavo tala hi vona va nga hi tsakisi hi tsakisiwe hi wena that's why u kuma ku hi vi hi ta kwala mutini wa ka n'wina. Yi hayi mina swa ka Bendlela a ni nga swi koti hi ku la kaya ho va vanharhu ntsena na bava ku sweka hi magalazi a ni swi tolovelangi. N'wana wa mina hlahla yo fana na ya kala wena loko a wu ri wun'wana a wu to ba vo mhani mina se ni ti vonele ya mina ndlela a na va swi tiva ku i ntombi swo boha i tekiwa n'wana i vulavuleni na vatswari va wena i va byela ku ri bava na mhani swi tiveni ku ri mhani sweswi va ta tlhelela exipotwanini wena sweswi i tiyimisele vukati na kwalomu u ngo i ta ya kona ku nga ri ku na magalazi swi nga endleka leyi nhlahla yo fana ya ka Bendele i nga yi voni. Eya hawa na swi twa mara a ni n'wana munhu wa kona ni n'wi tivi ni ta kombela ku loko a mona xinepenyana mi ni nyika xona ku a ni mi nga ni lavela lowa mpandla yena ni n'wi lava. Jaha ro yimeka jaha ra migingiriko ro tikota. Leswi a nga ku hlekeni nyana tiva u sasekile n'wana wa hina ntukulu wa hina. A swi va mi ta fanelana leswi na u nga tlhe u yimeka swo tirha hi ta ku dyondzisa n'wana wa hina. Hawa va ni vulavula na vona vo mhani. A xi voniwi xipuku ntukulu wa mina a xi voniwi xipuku xi ta ku huveja xi ku teka la xi ya ku lahla mangumani. Ah, ni tlhela ni famba na Mthondolovhani. Eh, Mthondolovhani u tiva ta kwala hosi na yena nga ku byela swa xipuku wa swi tiva wo n'wi vutisa eh, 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 swa mundzuku Mthondolovhani futhi kahle kahle loko u vulavula se hi Mthondolovhani a fana ku dyondzisa xivongo u tshama ri xoxa nyama la a fana ku dyondzisa xivongo xa la kaya phela lavan'wana va swi tivi wena na Takalani a mi tivi nchumu hi xivongo xa la kaya ene vana va kona kwala kaya ka Bendlele Kasi xivongo a xi helelangi loko ni ku mina hi mina PJ Bendlele. A xi helelangi xexo a wu balekangi nhlangeni phela mina ni bendlele ni ri senga wa eh, ni ri senga ni bendlele bendlele i na bava bava wa mina i ngoviyani se loko ni ri na bava na bava wa bava wa mina na yena i na bava lava hinkwavo lava va xi tiva xivongo lava sweswi ni nge ni n'wana bendlele wa ngoviyani eh ha swona vulani ni n'wana bendlele wa ngoviyani wa mani wa majozi ehe wa swi twa wena eh majozi wa mani wa magulasana ehe wa magulasana wena magulasana wa mani wa galachana ehe wa vatwa wa xi tiva Eh ku ya mahlweni ivi loko hi xi hlaya hi ku wa galachani hi hlayetela hinkwavo hi helela hi ya kuma kokwana wa kokwana wa hina loyi a hi susaka le hi nge hi yena den'we ivi ku hela swona se hi tiphata loko mina hi vatla mphinyi wa xikomu hi nsinya wa xihlangwa hi xo xivongo xexo ntukulu wa mina hosi yi fanele yi tiva xivongo mtondolovhani u fanele a tshama ka ku dyondza xivongo leswi a swipuku swi kona hleko swi tiva mara lexi fanelaka ku xi tiva xivongo xa ka n'wina ntukulu wa mina Oh, so xivongo kahle kahle hi xithakazelo ah a hi xithakazelo mani i xivongo mani ah vulani n'wana wa mina ni vona u kha u kumedza kumedza a ni va mhani wa wena vete mi lava ku pfuka mikandza munduku Nga zi mi chava ku byela ku ri mi lava ku ya ya wisa mi nga famba mi ya wisa vana va mina fambani mi ya wisa eh eh ntukulu Ma nga ni byela kahle kokwana ku ri mhaka leyi phi yi vulaka ya hosi leyiwani Eh. ndza ku kota ku yi twisisa kahle kokwana yi ri yini a wu a wu a wu ri voni rin'wana ri ngo swivila swivila hi nga ku ri na mavondzonyana mara a nchumu a nchumu leswiya vuhosi eh ntukulu wa mina vuhosi byo tswaleriwa tshama ni kha ni ku byela ni yimbelela masiku hinkwawo ingaku no hlaya xiphato ingaku no pika milawu ingaku ni xikombani xa xa wansati vuhosi leswi ba wena yingwana a nga ri ku kona loko ni tshika ni file la ndzeni ka mina la ku na ndalama ndalama i nchumu wun'wani a wu tiviwi hi munhu handle ka tihosi se ndalama mina ni yi kume ka ba mina loko ba mina a kha a vabya a ni huwelela ba va ri ndlwini a kha a huwelela loko a ni huwelela loko a fika le a fika ku n'wananga a hlata loko a hlata ni vone xilo xin'wana a xi hlamuseleki a ku na munhu a nga ku hlamuselaka xona ivi a ku lexiya ni nga tshama ni ku byela xona ni ku i ndzalama ya vukosi hi xexo n'wana wa mina xi teke xilo xexo u xi minta loko u heta ku xi minta u vitana va eh, vanhu va nyimba ya ka n'wina va ya nyimba ya la kaya va xivongo xa kwala ka bendlele ivi loko va ta ni ta va byela na madoda ya tiko ku ri ndzalama ya papa hi leyi loko wa ha fambile u ya va byela sweswo um mina ni ta sala ni hundzile emisaveni laha ni nga kona se na wena ntukulu wa mina ku nga vi na munhu na va swi tiva ku ni na ndzalama la ndzeni ka mina ku nga vi na munhu na wun'we a nga ta teka ndzalama leyi loko ndalama leyi wu fika nkarhi wa yona hi loko se ni ri kusuhani no famba mibendlele ndalama leyi yi fanele yi mitiwa hi wena loko yi nghena lana i nawu wa xitsonga a ku na un'wani loyi a fanelaka ku mita ndalama handle ka wena na wena n'wana wa wena hi yena loyi a nga ta mita ndalama loko na wena u n'wi nyika hi nkarhi lowu ku nga ta fika wena se u hundza misaveni hi ka baba i loyi muvabyi wa n'wina hayi leswo hola se i holini baba mina ni vona se a tshamisekile u tiyatiyile na ku hlamba wa swi kota kahle manuku hayi kahle u horini i tshamisekile a mi n'wi voni n'wina ku se tiyile u vulela ku famba ku kasi i ya famba rini leswi se swilo swi nga tshamiseka n'waximxoni u famba ya kwihi mi nga ni vonisa muhlolo la mutini lowu hi wena n'anga u n'anga wena a ni ni vona lavan'wana vavabyi a va teki nkarhi wo leha ku fana na lowa yena n'waximxoni a va teki nkarhi wo leha lava va vonaku va ta na tihuku wa dya la a wu vuli ku a va teki nkarhi wo leha wa vula loyi i ti i ti i horini munhu luya va ta na tihuku wa n'wi vona munhu loyi ku i njhani munhu loyi i horini munhu loyi loyi se o va o heta mugayo loyi U heta- loyi a na ha n'wi voni kahle. n'waximxoni mhaka ya ku loko ri ze ri xa dyambu loko ri ze ri huma hi wena na swigulani hi wena na swigulani u ta kwatisa ve le hansi swigulani va nga swi nga ha ti na ku ta la mutini ku ta dyiwa yini u ta dya yini u ta dya yini i yini u nga ta xi dya kwala loyi a ni voni lexi a nga ta na xona mina o hlakata swibya swa mina kwala no khona n'wi nyika miceka ya mina a kha a mbala i laphekini loyi se o heta mugayo n'waximxoni hi nga twa la luya munhu leyi a vuyaka kona leyi a vuyaka kona va n'wi tirhini wa swi twa lowu murhi lowu ni celaka lowu lowu namuntlha ni ngo kandza u tshameleli kwala tlhelo ka Leswi mina mina na swi ku lava ku nwa yena munhu luya va n'wi tirhini munhu luya n'waximxoni va n'wi tirhini n'waximxoni munhu luya loko a kuma a va na khwiri u ni yingisa u ni twa kahle u ta kota ku pfala nomu lowa wena lowu loko a va na khwiri munhu luya ra huma munhu luya mimirhi leyi u ta nwa wena ni vula ku swona u ta nwa mirhi leyi kona ni nga kona laha ni humaka ni ya yi cela ku va ni nga bebuli a swi vuli ku ni wa tola ni tivi nchumu luya nhonyani a ni n'wi voni kahle Hayi, Xi kona xi nga kona. Hayi sweswo swa ka ximxoni. Hayi ni n'wi voni kahle mina. U n'wansati Mina na wena? vula na vula mina. U n'wansati? N'wansati e a ni na n'wana e mara munhu loko swilo swi nga tshamisekanga na swi tiva ku Ni lava ku n'wi tirha munhu luya. Ni lava ku n'wi tirha. Ana A se famba mi n'wi laha. tirhile ma ha lava ku n'wi tirha yini ku ana se mi n'wi A nge se tirhile. u n'wi vona munhu luya na loko a khoma A kuma na ndichi. Ndichi bazele. yinene ya mati loko a khoma u n'wi vona ku wa petseka u ya le. A ndzi Wena hala vona. tlhelo u busy no n'wi khovolela hambi swigulana swa mina swi lava ku hola swi ya hola njhani u tshameleli kwala. A ndzi se swi Swi ta vona. horisa ku yini? Na mumu wa hisa lowu hala u busy. No vula mina. U busy na ku fefena na u le ku Lava fefeneni van'wana ma a va ximxoni. va tshama Hambi no lava ku tirha ni ya tirha njhani mumu lowu na wena hala tlhelo. Hala ka hisa hala na wena hayi. Hayi man. Futhi tisa na mirhi ya mina leyi. A na swi ni Hayi. nyangatsa swi swo hlawulekisa. Sala kwalano sala u fefena kwalano. Hayi karhele timhaka ta wena mina. Ntiyiso wu ta tshama wu ri ntiyiso. Hina ha vula, ha vula hina a hi va tolo, a ni wa tolo mina. Na swi vona loko swilo swi hoxekile. Luya nhwanyana, thu hi lawa. Ni ta ni khoma hi voko mina. Ntiyiso, ntiyiso i ntiyiso. Takalani n'wananga kambe wa swi kota ku pepera a mi nga peperi le ka xivasa na ku kanda valuri va yitwa mihlolo Takalani a wu swi koti ku ku kandza n'wananga. A va ta ku dyondzisa ku kandza. vulani Male. I loyi Takalani ta n'wi dyondzisa ku kanda Ati. I siku yima n'wananga u ya dyondza ku kanda na vamakwerhu siku yima famba kanda u ta lava vukati u ta lava ku tekiwa le vukatini va ta fika va ku lava ku kandzeriwa vuswa va lava ku dya u ta swi endlisa ku yini n'wananga u ta vuya vukatini ku loloha ku tsandzeka ku kanda A u ta kandza u ta dyondza. Avuxeni. Hi ka baba. I nkarhi wo pfuka munhu lowu. N'wansati wa n'wansati, i nkarhi wo pfuka lowu. N'waximxoni u sungurile. U sungurile n'waximxoni. Se i huwa yini manje? A ni le ku vangeni ka huwa. Ntsena ni fanele ni vula leswi nga swona. Ku loko munhu n'wansati ku ri ku nkarhi wo pfuka lowu, i lava ku pfuka a khoma yini sweswi? N'waximxoni u sukela ku tirha u le ku langutaneni na vanhu. Hayi. I xigulani munhu loyi n'waximxoni. I xigulani e leswi nga swi Ni ta ku byela kangani ku tlula na n'waximxoni mpimo swi pfuka swi kukula swi basisa mina no tirha ku tshama mara loyi muvabyi loyi ha a ndzi se swi vona mina. I vukwele bya yini? A ni le ku endleni vukwele. U na vukwele, n'waximxoni. Mara ni le ku hlamuseteni ka U na mhaka vukwele. leyi nga kona la xikarhi ka muti. Vukwele lebya wena, Ku n'waximxoni. mukhatlwa, mukhatlwa ta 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 cinca muti wa mina wu hundzuka makhatlweni la. Ku pfukiwa hi nhlikani dina ro tani yena ku ri ko pfuka se hi phame na tindlela na vuswa byo tikitiki le ndlwini. Hayi kona. Wena n'waximxoni loko ro ze ri xa swigulani swigulani hi swona swi tisaka mali ene kwata va le hansi n'waximxoni a va swi lavi A mi leswi se swi ni komba endlaka. yaleyo nhwanyana. A va swi lavi va le hansi n'waximxoni u ta kwatisa va le hansi n'waximxoni. Va kwatela loko ni vula ntiyiso. Va kwatela loko ni kha ni vulavula ntiyiso. Mara n'waximxoni wa nga ni byela laha a wu n'wi voni munhu loyi ku i xigulani wa vabya. Ni nga pfumela sweswo i xigulani hi ku se ku na leswi nga endleka ka yena hi ku se i xigulani sweswo ni nga pfumela mara lebyi vuvabyi a tela byona byi herile byi tshamisekile u holini a fana tlheleni ku fana swin'wana swigulani. Hi ku jivinini la mutini wena. A hi mina jivinini hi mina kata jivinini loko jivinini a ri nhloko mina ni nkolo wa nhloko ya yena mina na yena hi fanele hi vonisana xa vusiku na nhlikani a no ndlala mhaka tanihi le mutini mina na n'wina hi nga tekana ba. N'waximxoni u ni yingisa kahle. Matshungulelo ya mina ya swigulani leswi nghenaka hi gate leyi ma tiviwa hi mina. Ku xigulani xi lunghini ku ri xi nga kota ku xi tlakula ndichi leyi swi tiviwa hi mina. Hambi a nga tlakuli ndichi loko ri xele wa kukula a ni vutisa ku yini xi le kwihi yini xi le kwihi wa kha wa heta na tihunyi ta mina xa yini ku pfuka mina ni ya n'wi kela mati le nambyeni le loko ni vuya ni ku tikitiki xikhuwani yena a bobometa mati ma mina a hlamba na ndlela ya xingwidza a nga yi tivi a ni nga tirhi yena. Mavulavulelo malama mavulavulelo malama n'waximxoni u ta kwatisa ve le hansi i rini ku khuza. A va pfuki vona ve le hansi wa kona va n'wi heleketa nkoveni a ni i tele ve le hansi laha va hamba va pfuka va n'wi komba nkoveni ku a ka mati na loko mo vuta kwata hi ku ku ngheni mukhatlwa e ni ta pfumela sweswo a pandza mananga masawa ma hlangana hambi huma ku hi kwalomo a ta tshunguliwa kwala ma va n'anga mi ri n'wexe n'wina misava leyi hinkwayo a nge tshama ti vona tin'anga handle ka n'wina hayi kona. A ku na n'anga laha. Hayi. A ku na n'anga n'anga yi jivinini na ri yexe na tona tin'anga teto ngo ti kona ti kona tin'anga hinkwato leyi ti wu kuma laha murhi. Hayi U ni mina ni yingisa kahle u ni karhele na twa. fana no famba ni hambana na n'wina ni ya Hayi fana famba mani famba. Hayi ni karhele. Famba famba ni karhele ku fefemeliwa hi wena mina loko ri rixa laha. Hayi ni karhele timhaka to loko ri ze rixa swigulani swa mina swigulani swa mina a yi ye. Ni fambile. Hayi famba. Mukhatlwa kwala. Famba ni ta sala ni wisa. Heyi. Nna ke be ke bona gore ke be ke ile ko gae se nda zonda la kae. Hayi man, hayi man, Putu man. Tata tshama laha hansi u ta vulavula kahle timhaka ta wena leti. Tshama laha hansi. U yima ku fambafamba na wena mani, wa swi tiva ku a wu tiyelangi please. Tshama laha hansi laha, u ta ze u wa laha. I yini nkingha ya wena? A ni vona ku na zondiwa la kaya. I mani a ku zondaka? Ku na xo zonda munhu laha? Ah, ni ta ta ni chekiwa. U chekiwa hi mani? Laha ni le ku endleni ka mutsembyana, wa ni twa? Ni endlela wena. Ti languti ku njhani sweswi? Xiyimo xa wena se xi cincile na ku cinca. U nga ze u nga kwati u nga karhatiwi hi N'waximixoni. N'waximixoni i i nghamu ya mina luya. Ni ta vulavula na yena. Ni ta n'wi tshamisa laha hansi ni vulavula na yena. U ta n'wi vona mi ta tshama kahle mi kha mi hlekelela laha. Na khensa. Tata Bulani. He, mata xiphasa nhongani wa kala masiku lawa. Ha, ni nga n'wi vutisa ku yini na papa yena. Phela papa yena va hlupha hi n'wina. Hii! Hambi wo swi lava ku vhaka i nge vhaki va ri kona. Va ta ku vutisa ku i lava yini, i ta yi ta endla yini, i lava ku endla swin'wana ka n'wana wa vona. Hi ka makhalani n'wana bava wa twa ku loko a vo nomo lowu vulavulaka hi wo i mavoko lawa a hi ta va hi hetile sweswi bakiti a ri ta va ri tele hi hete na ku tlhokola kahlekahle ku humelela yini ku humelela yini kahlekahle wehe hinkwawo masiku loko hi tirha wehe ku rhanga ku vulavula mahlweni ni kombela ku u pfala nomo wolowo wa wehe u tirhisa mavoko lawa ku vulavula kolo ka vulavuli mavoko wolawo hi me ni nge swi koti ku tirha tirhelana ni le na ku teni wena kwalano ni ta ku pfuna timhaka ta Ah, mara xiphasa nhongani ka sesi ah sesi ka sesi wo a le kandza kahle ka i tshika ku halatela mavele phela sweswo ni bisi moya swi vona le Loko dyambu ri huma nampundzu u nwa murhi lowu. U nga nwi murhi wo tala hikuva loko u nwa murhi wo tala wu ta ku dlaya. Wa nga nwanyana murhi lowu na ha ku langutile. Nwana murhi lowu. Hayi u nga ku chavisi nix. U nga ku chavisi murhi walowo. Teka murhi lowu. U nwa murhi walowo hi wutsongotsongo u ze u hela. U ta swi vona u ta va njhani. Alright. Sa bikiri ra mina. Va. Mati ya ku teka dyambu hinkwayo hi yena a ku na un'wana Oh, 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 yimani, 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 yimani. mara loko a humisa dyambu leri wa ri vona swa ku se ri pelile mara Oh, hey, hey, oh, yimani. Mama uyu. huma ku huma swa swa ku humela ntsena ku ntiyiso hi mati Hey, hey, i tamatisi hinkwaro leri. tamatisi ra yi swo eka wena Ni vula wena tamatisi. sesi wa ku sukela wa nga pfuka swi humelela yini And then la wena, khale ngopfu ni kha ni ta ku hlamula. Wena khale ngopfu ni kha ni lavana na wena. Wena madzolonga Hey, yeah. famba ka Wena wena wa betera ku nga wa hlupha wena wa betera ku tlula vanhu lava hinkwavo. tshikeni La ku ku raha. nkaku u ta swi hakela kasi ku humelela yi mari yi fana loyi u ta swi hakela boy u ta swi hakela sweswo u nga ka u nga endleli na sweswo u nga ka u nga endleli sesi sweswo famba famba pata kaya wena u ta swi hakela u biha biha na mahanyelo wena madzolonga Timhaka leta n'wana loyiwani i ta tshama kona kwele ka bendlele. Ha ni ta ringeta ku vulavula na yena. Ta vulavula na yena bava i ta ka a tshama. Hi ku mali liya phela hi fanele hi dya. Kumbe hi veka sinyeni ku loko a yi lava bendlele hi ya hi hawula hi n'wi nyikela. Hi fanele hi dya hi hi ta dya yini? Mali yeleyo ya xitalo hi hi kayela hi nga yi dyi. N'wana loyi wa kariha ngopfu luya le a nge tshami le. A nge vuyi. Na vukwele lebyi a nga na byona a nge tshami. Ta vulavula na yena bava. Ta vulavula na I yena. vitani yo thumbudzi ya wena u ta hi ta twa ku i xi ta kariha sweswi. Sasa vona. Tana haleni n'wananga. Loko ni vona ni ku vitanini na vakokwana wa wena la. Eh, hi lava ku ta ku ta hi byela. Ta ku kazi hinkwaswo lunghwile, hinkwaswo lulamile. Mara ni n'wansati wa hlayisiwa. Muti wa hlayisiwa phela. Se u swi hleketise ku yini kusuka kwala ku ya mahlweni? Byela mina na vakokwana wa wena hi laha. Loko mi ku hinkwaswo lunghile mi vula ku mi ni lunghiserile. U kona ntombi ya wena, se ntombi yi lunghile. Heyi sasa vona n'wananga. Leswi hi ku vitanaka mina na ba wena leswi. Hi ku vitanela ku u la ku ya le vukatini n'wana wa mina. Va ka bendlele i yi vonini mali va tisini kwala. Se swi nga leswi mina na ba wena hi ta dya mali liya. Se hi hi kombela ku u ya ya tshamiseka n'wananga. A vukatini veri va kandza hi mbilu. Mara yo yi ta khomiwa hi mina mali. I ya ya tshamiseka. Mali loko hi yi dyini hi nge yi koti ku yi tlherisa. A we nga ta teswo loko hi yi dyini. Loko va yi dyini ba wena. Hikuva hambi yi khoma hi mina swi nga endleka. Kasi mina mi nge ni pambuleli ka baba. Tlhe ku ti katsa ngona. Eh. Se n'wananga a vukatini swa tika. I ya hlangana na swo tala. Le ka bendlele le hi le vukosini. Mi ya hlayisana. Hi ku swa boha ka ya tekeriwa vakatikuloni. A ni nga swi hleketelelangi ku ri swi nga hatlisa hi ndlela leyiwani mkhulu mara loko yi ri kona hayi a ku na problem ta ndzo zama ku vona ukuthi Ah, wa vona xisunguleni. U to zama, u to zama. I hi munhu wa vanhu wa dya, a wu tirhi wena. Munhu wa dya, muti ku dya. U ya swi endlisa ku yini? Ku ri wena kokwa wa kona. Sweswo a swi nchumu bavo. Eh, a swi na nchumu sweswo a swi mhaka a swi na. Ha mina mhani swa ku ya vukatini a swi twa swa le ka bendlela. Na mi hi va hi va letwa mi ni byela ku yona yi twa. Mara mhaka ya nkatikuloni hayi Hi sweswo, hi sweswo. Eh, n'wana wa mina Hi sweswo. kwalano hi le vukosini n'wana Hi sweswo ngeji ya wena, hi sweswo. n'wananga. Wa swi Onge vona? tshamiseka. Ni vulini loko n'wi vitana Ya ta hi dlala ntswana kwala. Loko va ku tekela vakatikuloni hambi ya teka wun'we hambi yi teka vambirhi a ni wena hi wena u nga ta va ri nkosikazi a wu nga ha tirhi nchumu n'wananga u to Ni tshama hi vulini wena u ku nga xi ta ta va ri tshama nkosikazi vukatini na mali hambi ya ya tshamiseka n'wananga hi ta dya mali a hi nga yi koti ku yi tlherisa. Loko ni kha ni tivula ntswana loko va ta vanhu lava a ni kha ni tivula ntswana laha a ni chava swin'wana a ni chava sweswi ku n'wana wa mina a kariha ngopfu i ta mi chela hi mati kweleyo. I ta ya ya tshama baba i ta ya tshama So na mali ya ya kona tshama n'wananga. na mali ya kona ni ya yi dya ni ya dya ku vava mos. Mina loko ku ri ku a wu nga tshami n'wananga le loko a ta bendlele la a lava mali ya yena ni ti pengisile. Ya ta sungula ku dya tinhonga. Se na hina mi to hi fayetela mi ku mapenga ka baba. Ina ku va nga yi londzi mali loko va yi londza hi yi kuma kwihi? Hi file wa swi twa Hi mhaka ngeji leya wena leyi nga ta va yi swi ndlile. wa swi twa leswi nga ta humelela la mutini fambi ya tshamiseka n'wana wa mina. I le ku aleni phela ku fana loyi i hosi ene a nga wa pfumeleriwa ku a nga teka vavasati vo tala. U le ku aleni loyi ku ri u ta i ta i ta i ta swi kota ku tshama na vavasati lavan'wana. Ba wena u suka se yi huma hi n'wi nyikile a famba homu yi tswalini 12 sweswi. Se yin'we hi ta teka yi ku pfuna swi ya ku u ya le ku lovoleni. Kusuka kwalano hi ta swi vona ku ri swi yisa ku yini mahlweni. Se u walawe. Ha swona, ha swona, ha swona n'waJeke. I ntiyiso, i ntiyiso. Eh. Vulavula ntiyiso kwalano. Hi nhloko ya mhaka baba. Okay. Hawa lowa ka mina ni na bava a nge endli swona hikuva ni n'wina mi ta ya le ka munghana wa n'wina lowa nganga mi ya ni zamazamela nyana swa kota ku ni ta tshama. Yi yi i nga endli swona n'wananga swi nga ta ku loyisa. Ku loya ka yini? Wa loya Ah. wa loya munghana wa mina. Ha i nga endli Oh, a ya swona. nga Wa nghenisa swa tin'anga. A ya nga I ta vuya. kusuka kuma yena n'wana lowa. I ta vuyo. Hi yena a nga ni pfuna mani, hi yena a nga ni pfuna munghana wa mina se u loya yini? Okay, xi nghenile xi huma namuntlha hi bya vuloyi bya kona loko a ku ngheniseli mali la kaya. Wa ku loko hi ta yi dya, hi ta yi dya, eh, hi ta yi dya, hi ta yi dya. As long as kokwana mi ni tshembisa ku ri u ta va a ri yexe. A ni nge fani na n'wina mi nga na vambirhi va nga tshama kwale tlhelo ka n'wina wa vunharhu a nga mi siya a nga le ku Hayi na ku twa ntukulu. Na ku twa hawu sweswiwani swi swi ti lovela hi wena sweswo. Ku yi lava wun'we a a na hina hi na xiphiqo. A ni mi va masiku lawa. Ku lava wun'we hina hi nga swi koti sweswo swa wun'we. Se hlamula kwala mahlweni ka mina na baha wena ku himpela u ta u ya tshamiseka evukatini. A leswo tshamiseka ni ta ni ya tshamiseka mhani na ba. Danki n'wana. Eh. Ah, hi ta vona hi swona. Ta vona hi swona na yona mali ya ku swi tola yi dyiwa hi vukheta yi chengeliwa ku loko va yi lava yi kumeka yi nga dyangi yo tala. Ni fanele ni hlangane na mthondolovhani le hi mhaka ve le ku ni dyondziseni ka ku hlota se Hayi hayi na ku twa ntukulu. A hi ku vilela sweswo na ni fanele ni dyondza kahle tani a mi voni na mbalelo se ni mbala ku fana na bava lava kambe va ri mani jivinini. Oh, hayi jivinini wa nga. Munghana wa ta wa kala masiku lama wa ha ni vhakela no ni vhakela mina no ze ni ta namuntlha. Munghana a hi yena papa Ih, papa me va hlupha va karhata swinene se endle yini na ngati u tshama u korhekelana na yena la ndlwini la swo gceke loko a vuya nwini ko ah nge humi huma hi loko a ku rhuma u ya xava xinkwa u ya n'wi xavela yo bi fole se papa wena va vanwa baba yena a ni n'wi tivi swa ku yo yini hi nga swo endlisiwa ku yini a ni n'wi tivi hi nga swi phasi ya ku yimeta eh loko qalekeni a wu swi tivi bya hlupha tsandeka no jikanyana humelanyana handle loko ku humanyana u ya kwini loko hi lwi hi swa ku i nsuna njhe u karhalisa yo nsuna wa yi twa loko se ra sala ndleveni u lava ku etlela Ah. Xipasi. Xipasi. Mi ngo tala namuntlha ku weni na n'wana wun'we mina. Eh. U ngo hwihwinini. Vanghani va mina papa ro ni vhakela. Yi ku sport. Loko ni vuya masiku hinkwayo ya ni hlanganisa. Yi ku Jesu yi phameleni madyambu lawa. Yi dyini mbyana ya mina. Oh. A wu hlamuli ka vo tichomi ku na tsima la mutini wa mina. Se ku ngo mo la mutini wa mina ku ngo tala va ta ku dyeni mi va la ta ni hetela mugayo. U vitana tichomi ta wena mi ta mi ta heta mugayo a ni. Ni vulavula na wena. Mi vitana tichomi ta wena mi ta mi ta heta mugayo la mutini wa mina la. Namuntlha ni ta ba munhu mina. Ni vona ni be munhu. Ni vona ni ta ni ta ba munhu. I nga ni khoma ni pfuka mani. I nga ni khoma ni pfuka. Ah, ta ta pfuki nexe. Ta pfuki nexe. Timbyana leti hetaka mugayo wa mina la a ti fani. U va heleketa kwihi? U va heleketa kwihi? Ndhawini la ka jivinile. Va kona maseve n'wana. Va kona. A ma ha la ku ni heta na mukhatsana. Ah, maseve ni nge mi hlevisi swona. Ku tiva mhani a ni helile loko a ri nga fikangi namuntlha la. Ebo, ni nge endli sweswo maseve. Ni nge zi ni endla sweswo swo mi hleva na munhu wo ka ni nga n'wi tivi. Hayi mukhatsa loyi loko mo swi tiva ku yini nyangatsa njhani. Na ha n'wi lavula na n'wi tivi. Se leswi hi ngo to n'wi cakunya ya khoma munghana lonene ka maseve. Loko a ri na jivinini ha hi leswinene a hi tivi leswi hi nga na hina kwala. I alayo pye kwala. A wu fambi hi la ku bula hina. Hayi. Maseve. Hi ri wa ri nyangatsa maseve. Hayi a ma Swi ha endlisa ku yini ka maseve? Ah, ni yo kolwa hi ta yena. A ni kolwini maseve. Vutomi byi nge ni nandziheli mukhatlo a ha ri ka lowu muti. Laha Maseve Maseve va nga tangi ku tshunguriweni maseve. A ta va nga fambanga loko a tela swo tshunguliwa. Leswi mina mi ni vonaka ni ngo ti tshamisekisa sweswi pfuka ni nga tekiwa lembe rero na sweswi ni ngo va n'waxivixoni ni nge tetani. Hayi leswi ximaseve a swa ha tshamisekangi. A swi tshamisekangi na switsanana leswi ni swi vonaka la mutini a swi tshamisekangi. Loko a ri n'wi jivinini yaleyo loko ni ku ni n'wi chaka laha Yi! A wu yisa nhundzu na vona. A mi n'wi tshamelangi. Hayi swi kona Maseve loko a za a endla sweswo. Hi swona Swi vulaka. kona. Xi kona xi nga xi nga kona. Jivinini a nge tshama a va ni hi ndlela leyi na siku na A hi dyambu. languteni Maseve, a hi languteni hi ta swi vona. Hi ta swi vona. La ku nga na musi ku na ndzilo. Hi pela Maseve. Hi pela Hi Maseve. pela Maseve. Ha, hi ta swi vona. Jivinini loyi a hi dya bulu kahle mina na yena hi vonisana xa vusiku na nhlikani. A ma ha Sweswi i bava ku tlula na xibabi Jivinini. I vona nhwanyana wo tshuka. I vona milungu leswi mina ni nga n'wa tinguvu ni nge tetani. I tshukile Maseve. I tshukile ta a mi n'wi vonangi. Hi yo mhaka yi ni dyaka na mina. Maseve, a no hindza ni mi vona Maseve. Ni hindzela hala ka Ndhavezitha bendlele hala. Eh ni yo ni nge hindzi Maseve ni nga mi pfuxelangi. Hi pela na mina loko se ni ya mi vona xikosi mi kha mi fika le mbilu ya mha yi ta vava. Hi swona Maseve hi ta pfuxana. Hayi mi ta famba kahle. Mi sala kahle Maseve mi sala mi tikhoma. Hi swona mi ta ku yini. Mi sala mi tikhoma Maseve wa mina. Eh. A ni lavi munhu a rhendzeleka na na muganga lowu kusuka kwala ku ya fika le nyumugeni le emudorweni ku ya ka halahala ni kha ni n'wi twa a kha a yimbelela risimu ra le tikhombeni loko mi ri na swo yimbelela swona yimbelelani hi mbilu yimbelelani ndzeni ka n'wina loko mi lava ku yimbelela handle ni kombela mi ku huwelele hoko loko hi ba hoko tiko leri ha ha swi lavi ku va na matlala lowa wa khale wu nga tshama wu va kona hi 1950 wa matlala wa jokovosi lavana hikwalaho ka ku phungela ka n'wina la va nga hela Hayi loko ti na xikhuwani hi tshame kahle laha hi teka lawa na lawaya Kambe sesi. I nhwanyana lwanga wa mukhatwa nga laha ka Jivinini. Wa ha ta famba njhe? Ku famba njhe? A tlhelela kaya? A ni ye ka Jivinini. Hayi mina nhwanyana luya a ni n'wi voni kahle. Luya miyimani luya. Hayi a ni Jivinini a nga a nga tswala a ni u na u na nsati layani vo tshamisa sweswi. Hayi mukhatwa luya miyimani luya ni n'wi vonini mina. Kambe timhamba ta rona ti nga ti ri kotile. Hayi miyimani. A ni hina hi tiva n'anga yi nga ti tshunguli na. Rin'wana hleketa ku ri yo kota hina ntsena rona ra ra ti tsandza. So mara why ri nga swi kotanga ka yena n'wansati ra ra ro kota ka lowu Wa mukhatwa. wa mukhatwa. Hi pela mina ni n'wi voni kahle nhwanyana luya. I ta ku ba hi xifula Jivinini loko se u vulavula ngopfu. Kasi na n'wina ka bava ma n'wi chava a ri munghana wa wena. Ah, kasi loko ni ti tshineta a ni no ndla ku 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 wa dlaya munghana wakwe. Ndle ndle wa vona nga ku ni munghana wakwe a nga ni dlaya. Hi kasi wa hina hi ta chava na ku. Mina ze ni ri ni ri vutisa hamba ri twa ri twa vukanyi ni ri vutisa ni ku mara i mani nhenha laha ri vula ku Na yena i ti hlaya kona. Ah, a ni vito ra munhu i homu na ri vula ri ku hi yena a ri Hi kotaka ta chava hi ta chava ku nghena ka Jivinini hi ku a ni hi ta rheta vi a hi tele navusiku. mara rona a ri loyi mara Hi wena munghana. No kuma u yimile Jivi. Eyi, ni hleketi ku landza mutsembyana. Abrela. Rela. Ra hi pelele Jivi. Ah, i ta ku yini? Yo duma munghana u ta ku yini? Va tiva ku bohile leyi pfumela va fambile. Va fambile Joni va voni kwala. Ni ya landza mutsembyana ku rhumela mani la ku endla timhaka ti hatla ti hela. Ya yena. Eh, ya yena munhu loyi. Okay. La ku hatla ri n'wi tirhela le nhoveni leyi ku loko hi vuya le. A vuya ri kahle. Ya, yi ta vuya ri kahle, yi ta vuya ri right, a ku na lexi ni tsandzaku ni jivinini mina. Okay. Loko loko a ku tsandza hi matimba ni ni nga n'wi khomi musa nga bi musa. Okay. Hayi se ni karhele. Hey, mara vanhu va na miringu ma tiva vanhu. Vanhu va na miringu vanhu. Hi swona sweswo va vula swona va ku ha leti nga le ka jivinini leyi ku ri mhaka ya vanhu. Mara jivinini yima ni ku byela munghana ni. Loko i ta tshungula loko nga swi cheli ka mina. Hayi. Mina ni munghana wa wena. Hayi loko ku ri ni swi ba phindazela ni swi vuyisela kwale swi twaku hi kona. Ni ku xavele. Lava fambaka va kha va endla vanhu leswi va tsandzeka ku tiyimela timhaka ta vona. Vutsotsi sweswi. A ku na vutsotsi bya U nchumu. kunduza vanhu lava ta kuma U n'wi tivela kwihi munhu yaloye? Kumbe a wu languti timhaka ta jivinini wena. A ni le ku languteni. Ntirho wa wena hi wolowo kwalaho. A mara swa wena ku se swi ya ni ba la. Handle A vo swi vona swilo swa wena. Wa nga tokorisa munhu yaloye mani. Khoma munhu yaloye mani pfumela mani. Ka ku ndla njhani ku byele ku nga languti leswi mi endlaku la vona munhu yaloye ze a famba yaloye. A swi na matimba swilo swa wena. Hayi mani. Kumbe swi chaya murhi. Endla timhaka to hatlisa kwalano. A vona u vona ku u hi munhu wa wena. Ah. Switsongo nyana leswi n'wana ta fika ni n'wi mikisela le kaya. U ndlise ku yi murhi wa wena. A swi lavi wena leswi. U ta famba u loya wena leswi u lava ku vona vona leswi swa. Hey, u ri xobya xobya ya kwihi vusiku lebyi? Ka papa na lumalumiwa. Se loko u lumaluma ku ya toilet ke? A ni ya kona papa. U ya kona u langute kwihi? Hala ka Mantsongo Ndaheni toilet. Mantsongo Ndaheni leyi hala kaya yo tala. Na huma ni ta ku twa kahle wena. U ri u ya kwihi? Ka papa kasi wa mi etleli mi endla yini vusiku lebyi mi nga etleli? Ni endla yini vusiku lebyi? I muti wa mina lowu loko ni twa makhwela ni fanele ni languta ku i va mani lava lavaka ku valanga magama ya vusiku mahlolwa ma nga ta ma nga tata tiko leri ra ka mapapila ni fanele ni languta ku ma ma ba makhwela ma ri kwihi ene ma lava yini. We u ri ve u twa toilet xiyindlwana ni xi tiva xi ri halawani we i le ku humeni ku ya handle ku komba ku u twa khwela. U nga hlamuli mani. Papa na wena sweswi leswi endlaka. Wu tsemile mutshwa la. U tekeli nyeni leswi swi ndzaku leswi. Wa fanele mi faka yena ka mhaka leyi. Mandlelo ma yena. Naswona yena a ya fela hala matendeni hala tshwina xikandza hi mhaka wo hawula mbetlo wa lebyi byi ndzaku lebyi. I ku twa khwele, u twa khwele u tswitswiyo tswitswiyo. Leya mfana wa kolo no n'wi vona ni ta n'wi tsema nkondo la ka loyi, la ka leyi. A ni ku u ri yini? Ni hluphe mhaka yini? U vulavula na mina u vulavurisa sweswo. Hi wena yi ta. Xiyimo xa va a xi ni chavisi. Moya wa mina wu le kaya. Wu le kaya? U vula yini loko ku moya wa wena wu le kaya wu ri laha? Hayi, se na swi vona ku ri na mirhi ya wena yi tirhile. Mirhi ya mina yi tirhile? U vula ku mitsembyana ya mina yi tirhile? Ni tlule masiku ya kona. U ri yini? Ee. U lava ku vula ku ri u tikile? Sweswi. Ha-e, wa nga sukela ku ni tlangisa wena. Tirheni swikwembu swa mina musi. A wa ha yelo wena. A ku na laha u fambaka u ya kona. No lava ku xin'wanani lexi a ni ri. Hi madoda hayi leswi ni swi chelela ku ni swi chelela na fole bufu mani. Ku ta famba mina loko loyi a nga yi hela. Loko loyi a nga fambi namuntlha ku ta famba mina la. N'waximxoni na wena se u sungurile. Ni byeleni, ni byeleni leti loyi a kha a ti Hi le ku vulavuleni la Ni vula tona ku ni byeleni tona leti a nga na tona hi le ka mina. Eyi na ka yena na ka mina hi le ka mina. N'waximxoni. A mi se ni byela ku loyi se i tekini vundhawu. N'waximxoni i muti wa mina lowu. Na mina wa mina. E-e, wa nga tshika munhu loyi ni ku byeleni munhu loyi xigulani loyi. Sweswo a ni kha ni vula ni ku lexi a xi tshameleke taka a xi kuma hi pele xi kumile xi rhwele hi xexiya. Hayi ni tsandzekile mina mani i rini u ri kwala? I rini u ri kwala? A ni pfala mbeleko, mina ni pfala mbeleko. U pfariwa hi mani? U pfariwe hi swilo swa ka n'wina leswi. Ya, loko Swilo swa ka n'wina swi swi nga ku kota ku dyile endla phakati mina. Swi ku dyile phakati leswi u ta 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 tshika munhu la. A swi zangi swi Wa nga n'wi tshika munhu loyi. A hi mina. A wu lava yi swi endlisa ku yini wena? Ni tshamisa Swi sweswi. endlisa swona kaya loyi a ni fanele mi swi endlise swona na le ka mina khale. Hayi, hayi hayi wena va ku pfalini wena mani. N'wina, n'wina mi nga endla swona. Phakati no hanya nga hanyi futhi no hanya la. Sweswi ku nga fika mulungu walowo mabulongo a nga ta tshama kwala mbe hi mina ni nga ta famba. Xigulani lexi. Xigulani xo teka xi tika xi ku tani. A ta pfumela ku tikiwa loko a ri xigulani. Kasi la mutini a tela ku ta tshunguriwa yini? Hi swona ni vulaka A nga tela ku ta tshunguriwa swona munhu loyi leswi. I se tshunguriwa Ni ku hlamuserile swa ha sungula n'waximxoni. Loko munhu loyi i xigulani leswi a tisiwaka hi swona la mutini, i tisiwa hi timhaka ta ku swivanani a nga swi kumi. Se sweswiwani n'waximxoni lexi u faneleke ku tiva xona, u wisa nomu lowa wena lowu. Munhu loyi. Wa swi twa? A ku na laha fambaka ya kona. Loko u n'wi hlongola ni famba na yena. Na kona wa nga yingisa. Nomo lowa we loyi wo nga ta ndla ku huma wena la. U ta huma u n'wi siya famba loyi. Lowu Wa muti swi twa? lowu no wu sungula hansi ni ba xigodo a ni nga fambi u ta famba U sunguli hansi u ba xigodo. Ni ri kwala. A hi swona? Hi ba swigodo swi vula ku la mutini tirha ku ba N'wina swigodo. na yena A ku na mi ta xihlangi no vona xihlangi laha mutini. Eh, A ku na xihlangi. pfali mbeleko hi swi A wu pfalongi hi mina mbeleko. a ma hamba mi ni kukutela Laha nga ku pfala mbeleko, hi va lava kwele ka n'wina a le. mi swi kotangi A ni ta ndla njhani? No tirha la. No n'wi tirha munhu loyi. Lava lunghisaka timovha vona ke a va vi va wu ringeta movha luwa va vona ku wa famba. hi mavulavulelo Na yena loyi. leswi a ma vulavula Na ye- i ta famba loyi A ku na lawa ya kona, a ku na lawa ya kona loyi. Wo huma xipfuno. Wo huma xipfuno. A ni ta ndla njhani? I rini u tshame kwala? A wu ndli nchumu wo dya. Xi mi nga endla yena Hey, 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 hey. wa Va ngeni na matihlo ma vanhu. Va matihlo va ta ku se yona yini kwala sweswo va tsandzeka ku vulavula A ku na ku vulavula ka nchumu. a fambi mkhata luya a lava ku vona Yini lexi wena u lava a longe a famba namuntlha kunene a nga tleli kwala kumbe mi famba swin'we A ku na vavanuna vambirhi laha hi mina ni ri nexe n'wanuna. Eh, ni vavasati a hi vambirhi laha a ndzi se byeliwa mina ku ku na n'wansati la mutini ni ka ka ni nga voni xigulana xi ta ku tshunguleni na khale namuntlha se sala Famba a ndlwini. fambi a ni lava ku n'wi vona Loko a famba ni famba va na ka yena. xiyimo xa yena va nga pfuka namuntlha Loko ni famba ni famba famba ni wena xin'we u famba wena. n'wina famba xin'we a ni tingheni A ku na la ya kona loyi. dabadaba byi nge endleki kona la Se a ni ta ndla njhani swihlangi swi famba ni xin'we Na famba sweswi na swilo swa mina swi ta sala na mani. Swi ta sala na mani swilo swa mina. I yini u xi endlaku kwala? A ku na nchumu wo dya, u tlela u dya u tlela. A ku na nchumu u xi endlaku. Hi ya luya efonini. ku vulavula mi swi koti ma tsandzeka ku vulavula n'wina mina na n'wina hi fanele hi tshamisana kahle hansi hi vulavula mi vula ku ku na problem hi leyi na leyi na leyi na leyi hayi leswi mi nga ku A wu nga swi endleni. voni wena ku ku na problem. ya yini A ni ta swi ndla njhani? wena mi ka hlamuseta loko ni tshama masiku hinkwawo ni kha ni mi vutisa ni ku n'wina nhwanyana loyi a U nga tsandzile wena, u tsandzile. A ni ri ku Ni ringetele wa n'wina ni ringetele hinkwaswo swilo swa mina. A ku na lexi nga tirha ka Leswi wena. ka yena. Mina ni ku kumbexani ko wa mina hi luyani swi koti. Hayi, hayi. U nga sukela kwele mani, a yi ye famba la. ku kwele Famba le ma ndlwini mi leyi. tsandza timhaka ta n'wina ma A ku na mhaka leyi yi Mhaka yi tsandzaka. fanele yi fambisiwa kahle hi nawu mi vule loko ku ve mi la fodi la nga ta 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 tswala magwaya ma tata muti lowu mi tshama ku ni tinyangaza Ni ta ze ni rivala, ni ta ku rivala, ni ta ku rivala. mi ni rivala a ni Ayi, koti ngopfu nghena ndlwini ka seza u ni kwatisa. lolo a wa vulolo Loko ku kwata ve le hansi ku kwata na mina. Nghena ndlwini. A yi ye. A ku na nchumu u xi endlaku laha. U tiyeli sweswo. Yes, yes. A yi famba. La ku ni ta swilo swa mina laha. La ku tirha laha. Uju. Uju. Sala ni langutela mitsembyani ya mina laha. Uju ni ya le ka bendlele leyi. mina ni ta sala na mali Hayi mani. Se u sungurini manje. loko u famba ni famba A swi ri kahle kwala. Yi fambile mhika liya u sele u ri wexe a ku na nchumu a wu beli huwa hi munhu. Wena u sala kahle laha u tshami laha u ri wexe. Gape o gopola gore nka ba ke rwele ngwana wa mošemane o tla ba mojalefa wa gago. Ni rhandza ku losa eka Ndabezitha hosi Bendlela ni losa eka vaakatiko va ka Mapapila eka vuyeni hinkwabyo lebyi byi teke hi ku xixima xirhambo xa Ndabezitha ku ta tlangela na vona entirho lowo saseka swonghasi wa ku tekiwa na ku teka ka n'wana ni ntukulu wa vona. A ni ta ku a hi beni minkulungwana. A ni ali sweswo mani mara vavanuna va ni yimerini leni mani. Bendlele u ni tshukiseli na matihlo laha nga kona na swi tiva mani. Ni ri loko u famba famba na wena Hayi Putu mani. Wena u tshama hansi Pucu, u tshama kahle u relaxa. U nga tshami u yo yima, a wu fanele a ni wa swi vona ku u njhani, u nga tshami u lo yima mani. Yo, fela ntho e o e nyakang le wena ntho e se ke se nyakang. Hina hina hi famba hi swindanda mani. Hayi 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 se ni ta ku swi yini mina manje sweswi? Xibombi xibombana wansati. Ha amukela na vuyeni bya hina Thwala wena makamu chucheka hi leyi ndhawu ya wena leyi u nga ta kumeka u tshamile ka yona. A hi beni mikulungwani. Ni ta ya ni ya kombela tintombi ku ta losa eka makamu. Ah, ni ta swi kota sweswi se ni tshama na xicilani loko ni ya hala ni kwala ndzhaku ni hala ni kwala ndzhaku u fanele u tshama hansi u wisa u beriwa hi moya mani u xi Ni ri loko u famba ni famba na wena. Halala Ndabezitha Bendele halala. Ndabezitha hosi ya hina. Wena muhlonipheki, wena n'winyi wa misava, ha ku losa Mbendele. Tsolo hi ri tlhavile ehansi hi xixima wena Bendele. Wena wo yimisa rihati hi risimu. Wena ximita tsengele u tshembile nkolo. Wena wo kela mabyangwanya kelenge xivuta ni mindzheko. Wena wo dlaya yingwe hi ritiho. Mhalamhala ni mpfumawulo wa yona swa ku be. Hi chaya swin'un'utana ni tipepe hi khakhela wena muhlonipheki. Wena risele, wa nghorinyana, wa wa magulasari, wa majozi, wa galachani, wena u mbhinyi wa xikongo wo vatliwa hi xihlangu. Hi ri halala Ndhavezitha Bendlele halala. Inkomu. Se ni ta ku swi yini mi sweswi kwihi ka Bendlele kwihi? Ni ta n'wi byela ku yini Bendlele sweswi? A famba. Oh ya famba a famba. Na mi vutlhoma mahlo lebya mina lebyiwani. Ni tshika swilo swa ni ku byela kahle futhi ni ri wena u sa u languta mutsembyana. Mina ni famba ni vona ti na van'wani va va hayi mani. Se famba. Hi famba swin'we. Hey. Oh. Ku ta yele ku na vanhu leni wo ni ta ni vangela matihlo ma vanhu sala kahle la kaya la. A ri tsene muntsongo. Ri leswi xa munyanya. Hayi hayi. Hayi ri khombo leri. Se ni yisiwa ndlwini a ni la ku ya ndlwini la ku ya dya nyama leyi se ni yisiwa ndlwini. U yo veka yini la ndlwini? A famba. Loko ni famba wa sala. Se yi ko ndlwini. Famba na wena. A yi fambi ndlwini mara. Eish. Rhanga phela. Hi ta ku rhula la xihubyeni. Hayi, ni yimisa leswi ni ri vuhumela ni kha ni pfurha, ni ri ni ku tsaka mbilwini ya mina. Se ni twa ni tsake ngopfu loko mi hlengeletana mi te tani. Ni ngo Maseve Bendlele, ni twa ni khensa ngopfu swinene. Namuntlha na ta ku nyiketa n'wana wa mina hi mbilu ya mina ku tsaka. Yi ku khombo ya mina tanki hi lowu. Nga yima n'wananga. Ni nyuma loko khoma ni ku rhuketeli ngopfu mani. Steni ni yimisile leswi na n'wana wa mina ni lava ku n'wi nyiketa aka Bendlele. Masewu wa mina sivi maswivi mativa. La ku baleke la. A swi vona. Hayi ku loko ni ku nanga henhla wo yisa hansi. A hi yini. pfumela ku ri hi la ku ta vona ntombi la va nga vula phela va ku va kubumete ntombi ku nga kubumetiwanga nchumu laya mara lexi ni nga ku byelaka xona i ku bendlele a nga dyi thyaka leswi swi vonaka leswi i swa ntiyiso vanhu va wena va nkoka wa wena lava va yimi hi minenge masiku siku na nhlikani va yimela ku va na munhu Sweswi hi ta kombela Maseve Vuvumela ku nyikela khombo ya n'wina eka jaha ra Bendlele. U sasekile n'wana loyi, u sasekile n'wana loyi, u sasekile n'wana loyi, u sasekile n'wana loyi. Hi maendlelo ya laha ka Bendlele, loko u fane u vuta n'wana wa laha vukosini lebyi, munhu loyi u kumekaka u n'wi tekile swi ta ya hi leswi mali leyi a yi khomeke yi fambelana na leswi nawu wa laha kaya wu vulaka swona leswaku hakunene wa n'wi teka a va nsati wa wena. Ta kombela n'wina tikhomba kusukela ka wena le ku sunguleni ku ni hlamusela leswaku u khome mali muni wa ha le niya makumu leyi. Hayi luya wa wa ku sungula halayani makamu u khome khume ra tifomo hi kombeti wena wa vumbirhi ivi lowa wa vumbirhi a nga xikarhi u khome khume ra tipondo na ntlhanu hi ya eka loyi wa ku hetisela wa vunharhu hi kombeti khome mali muni kwalaho luya u khome ntlhanu wa tipondo hi ku xixima ni ta kombela hinkwenu mi tifungunula etinhloko hi kota ku mi vona kahle rivaleni kombela mi susa minturhu ya n'wina hi mi vona na makama mi vona hinkwenu hi vunharhu bya n'wina wena twala hi lawa ya mahlomisa kambe nsati wa wena loyi ku ya hi nawu wa la kaya wa hosi Bendlele swi vula leswaku hi loyi a nga xikarhi hi ku hi yena a khomeke mali yo ringana khume ra tipondo na ntlhanu hayi loyi a ni nge lungha hi yena ni lava yena hayi a ni n'wi lavi hayi hayi a hi ku na ndlela yin'wani twa lexi xi nga ta humelela u ngo ni hlamusela kasi wena loyi a wu lava yena hi wihi a nga wihi luya wo sungula kumbe lowo hetelela hayi lexi nga ta endleka wena twala i ku ku va u kuma nsati wa wena ya loyi wena mbilu u twa ku nga ku yi tsakela yena i ku va u sungula u amukela loyi luya un'wana u lavaka yena u ta va hlantswa a wu teki n'wana ya loyi wa mina loko ku ri na loyi a lavaka yena hayi a ya n'wi teka u ta n'wi teka hi hlantswa hlantswa ndzi ni lava xuma xitsonga xa mina ana a ni ta n'wi nyika na khale yo hlantswa yaleyo a teki loyi a lavaka yena a famba na ya loyi a ya hlantswela makwenu rona hi rito mbilu na tshemba yi chichekile ya n'wi bela makhwelo lavo tima va n'wi fela wo mono va timali va n'wi tisa va nga heti ti he va tilumbeta hi yenoha yelo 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 boni yelo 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 boni yelo boni nsati lowo basa eyi ntombi leyo basa mane Ah, ni ku ntombi leyo basa yo na lundlalani ha mi le ku voneni ka chanel ya g1 soli makamu tshama na hina.